Hello friends, Shillong tir formula kokbrok to the target YouTube channel bukakte jatono lamsago. Tini ingkha 13 tarik June 2025. Tini ni salo je emon bai khela ingkha abo kunu sailab koroi. Abagino andhane Daud tongthani no friends video live video khayata. Video abang saro ya friends. Tini ang live phaya karon mono live video bo khailia video bo sarokliya karon ano dara ani subscriber rok dara ano follow khai tongnai rok ani channel no follow khai tongnai rok subscriber rok ani jara channel ni ani o channel bisingtwi jara subscriber rok members rok borok follow khai tongnai rok borok pelek khaikangkano missing thanai friends mane missing thanai ta abon bagina repeat anthane yago tongo abon bagina repeat ni bagina ang jana marma bagina ang live video tulia friends video bo khailia friends ngota ke sa kok sawo tinin salo miss thangka video khaikeno video khlake mane no success ni line nugi manai friends success 100% success nugi manai do 100% success just kapano nugi manai ang video khaike mane no ang video khalia mane no norok wansuna harside mo khela just kapano bo repeat thangnai hayaka wachino pair number rok 00 rok koknai 0550 abai songo kogui thanai 99 kogui thanai ei bokor sokor number peleng thanai friends abo clear totally ang mo channel bukakri sawo ang video khaya mane no abo haingnai tini salo tamung khabar norok nugui mangkha 31 efaro 32 Mia Phaijak house 3 house tini bo 3 house repeat khayo angka ang abon bai khaya antani Daud tongthani no khela cheating nani khela angka ang ta video khas khaya friends ma channel bukakte ang clear kha saklai ru friends khela dobi dabang na angkai bokor sokor khela angka ang ekdom finally video ang khaina se naharya an mainonas naharya video khaina bagai video rikha mane no ba success ngui thanai friends house phano ready success nai value for ready success ng thanai friends ga membership rok no jara membership tongnai rok no tini salobo abo haino ani maino tongphano borok pelek khai tongnai jara pelek khai tongnai musungnai rok no ang pelek khaine mane continue pelek khayo jara membership rok plus borok khaina bo kisa sok rok tongna hinui ang kisa forward khainai mani video to tam khailia ni sengka borok bo angka video bo ang khailia angkai Daud ni bagino thajing ang puskango ang kok thai thangka and satung rok bo kaya tungmani belai kwbang angkai belai tini temperature tabun nungjagui tongo satung rok temperature belai kwbang heat ung tongo abon bagi aborok ni bagino angkai khaina bo musungya angkai karon tamhmule tini khela chudur budur khela thana hinui ang live video khailia friends o thanai pro 00 ang ni efara pelek khaipro bo ang khaya video tamhmule somoi bo mai apro kisa misa mutai rogo thang tongo angkai tai yang bokor sokor bai khelangnai hinui ang khaya tamhmule repeat nungjak one yago do friends an yago repeat ngui thango friends aboni bagi repeat to angkano bokor sokor khelango tini 3 house rikhika repeat 7 house rika 71 repeat friends membership jara tongnai rok no bo ekdom tini thana missing thanga friends jotono no hambai musik no kokjaro ang video tunai 8 ta ke 9 ta dik ro video tunai
value ni bagai habo singka ang khana renai value angka tini value tini joton chala important tini tabo horan na live video khaina bukak thang tongo minority horsa salsa minority khana gameplay jara recovery khaina musun tono khaima no pheranchong habo singka ang khana tui phainai habo tabuk hora tui meya pheranchong khana tunai pheranchong jotono no hambai pheranchong jotono horka good night an joton select khairo an joton select mong hingkai membership no tini membership bolte kisa normal si do boro normal si mane o mas hisab membership no kholaio haibono boro ani hamjamani borok no aboni no kisa normal ta boro mane pele khaio haibono success to maya no tinin salata o repeat ni bagi malia khana salata most important tui phai tongo pheranchong jotono hambai।